Idini. Haleluya. Jesus. Amen. Haleluya. Amen. Mos uAbraham unyana wakhe ndisho umthanda ngaphezu kwezinto zonke. Haleluya. Amen. Haleluya. Kungoko kudla ngokuthiwa xa sube sinikela, haleluya, masinikele ngeenhliziyo zethu. Haleluya. Amen. Okutsho ukuthi nikela ngale ubuzixelela uba uyabona le ndime ngayo. Haleluya. Amen. Haleluya. Njengayo uAbraham mos wayeme ngayo unyana wakhe kuphela kwakhe. Haleluya. Amen. Haleluya. So uThixo namhlanje uthi masike sizilingeni, silingeni ukholo lwethu. Haleluya. Amen. Sinikele kuye. Haleluya. Ngezi zinto besizixelela uba uyabona le. Haleluya. Amen. Ndiyayithanda ngaphezu kwazo zonke. Haleluya. Amen. Okanye uthi uyabona le imali. Haleluya. Amen. Ndime ngayo lena. Haleluya. Amen. UThixo uthi namhlanje masike silingeni ukholo lwethu. Jesus. Amen. Sinikeleni. Haleluya. Hallelujah. Amen. Singenantandabuzo. Haleluya. Amen. UAbraham mos ayithi waye wathandabuza, wazibuza uvuka kwakhe uba ndizawuthini, ndiye okanye ndingayi. Haleluya. My God. Phaa ku-3 I think iyaxela phaa uba wavuka ekuseni uAbraham, wamthabatha unyana wakhe wahamba. Haleluya. Hallelujah. Amen. Zangathandabuze athi ndiye na okanye ndingayi. Haleluya. Jesus. Kunjengomzalwane xa kufanele ukuthi anikelile. Haleluya. Ayifuneki intandabuzo xa uzawunikela. Haleluya. Amen. Ungabi nantandabuzo uma uzibuza uba awana ndizawusikeleleka na. Haleluya. Amen. Njenge ndincamele 2 rand yam yokugqibela, ndizawusikeleleka na. Haleluya. Amen. Haleluya. Kodwa kufuneka ukuthi ube nokholo njengaye uAbraham, uzixelele uba uThixo uthethile ngale 2 rand yam, ndizawunikela ke ngayo. Haleluya. Jesus. Haleluya. So bangcwele, ingasingafana njengoAbraham ekuseni. Haleluya. Amen. Haleluya. Singabi nakholo olunentandabuzo. Haleluya. Because xa ukholwa unentandabuzo awusikeleleki. Haleluya. Amen. Haleluya. uThixo mos uyakubona uba akakho serious lo mntu. Haleluya. Amen. Usenentandabuzo. Haleluya. Ungasikeleleki ke ngoku ufike umntu phayana osindiswe izolo, wena une-20 years usindisiwe. Haleluya. Amen. Afike lo mntu abe nokholo. Haleluya. Amen. Abe nokholo, azixelele futhi ngalo Thixo. Haleluya. Amen. Ubone ngaye uThixo sekamphakamisa ke ngoku, uzibuze wena uba efika nje laa mntu, kodwa mna kudala ndikule nto, kwenze njani? Haleluya. Kanti ubethwa kungabi nakholo. Haleluya. Amen. Haleluya. Mna ndiyamthanda bangcwele utata Abraham. Haleluya. Amen. Haleluya. Because uyasifundisa, haleluya, ukuthi ukholo lingakusakude. Haleluya. Amen. Haleluya. Ithi mos xa seyiqhubeka uba waye wamthatha unyana wakhe wahamba naye. Haleluya. Wayonikela ngaye senza idini bangcwele kuThixo. Haleluya. Amen. Haleluya. Ithi uThixo endaweni yoba amyeke aqhubeke ambulale unyana wakhe. Haleluya. Waye waveza imvo. Haleluya. Jesus. Akusho ukuthi uThixo kayebona uba uncamile. Haleluya. Uyayiveza